gynnyn ni dau cwch gwenyn yn ysgol Gwlas. Mae gynnyn ni filoedd o gwenyn. Dwi'n treulio lot o amser hefo gwenyn. Mae'n dipyn bach yn anodd I cadw gwenyn, oherwydd mae'n ni'n gofod mynd at nhw fel bob wythnos I gweld os mae fy nhines dal yna ac os mae mae yna wwaif yna I gwneud fel gwenyn eraill. Fi ddim yn ôl fy'n gael ei pigo. Dwi'n lycio'r gwenyn. Dwi'n gwybod bod fa gwenyn ddim gallu hedfan yn glaw a os mae y frenhines yn ffio ffwrdd yn gyd yn nhw dilyn ni I nef gwahanol. Pan mae'n gwenyn yn marw, nhw'n taflu nhw achan ar y haib i'n cadw fo'n daclus. So mae gen nhw pocedi a maen nhw'n card, maen nhw dod yn fo I nef. Ti'n cael mel gan y gwenyn oherwydd maen nhw'n pollinatio bob dyn neis yn y haif nhw. Maen nhw'n bita a mel. Maen nhw'n gwerthu fo yn y siops. Pan mae gwenyn yn picio flodau a gael pollen o'r nhw, maen nhw ddim jyst gwneud mel. Mae nhw yn cario y pollen o'r blodau a hedfan I plantio ffrwythau a llysiau I bwyta. A os mae gwenyn ddim wedi existio, mae pobl ddim yn existio hefyd. Ti yna'n mwy o lle a mwy o blodau I fan nhw gallu nôl bwyd yn y har pan mae nhw ddim yn glawio oherwydd mae nhw ddim gallu ffio yn y glaw. Mae ti gorau rhoi icing i'r gwenyn oherwydd os mae'n mynd lle oed mae nhw isio bwyta oherwydd mae nhw'n marw. Cofiwch gwisgo basics.